Kɔ ji̱n muɔc muɔc anyway. Cäŋ. Please, please. Kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k ki ŋuan, kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k ki ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bol kä naath. International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nɛɛni ti naath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun päl piny kɛ kɛ yɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛ liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ jiɛc lat cäŋ ɛ bäŋuan kɛ pay ɛ la cual kɛ pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2026, ɛ jɛn ɛ topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Bä thöp ni my condolence kɛ message ɛn daan ɛn cä liŋ kä ciɛɛn tuacda ni ciɛɛn ca̱a̱ny dhɔr ala cual kɛ Des Moines, Iowa. Mi luni ɣöö bä my condolence bä jɛ ka̱m yɛ kɛ riɛk ɛn daan ɛn ci tuɔɔk. Ɛn ɣöö dämandan wɛ, dämandan kä raan cieŋ kɛ kɔn kɛɛl, ni dämandan ni thuɔɔk Nyajulɛ. Ɛn ɣöö cɛ liŋ i̱ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn dee wec kä Des Moines ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi luni ɣöö wa̱a̱ jɛ jek kä social media ɛn message ɛmɔ, cua gat ca wi̱cni tuut cua kulɛ yɔt kä Seattle, Washington. That ɛn ɣöö ɛ message cä nɛn dara thuɔ̱k. Absolutely ci gat ca wi̱cni tuut ɛ jiök i̱ ɛ thuɔ̱k ɛn ja̱a̱nɔ. Mi luni ɣöö ɛ ɣän ni my condolence ciɛɛn tuacda ni ciɛ ca̱a̱ny community kä rol United States ɛ wanɛ mɛ, as well ɛ wanɛ piny ni rol Nuɔrä. Wut mi la cual kɛ thuɔ̱k Nyajulɛ bä mi tɔt lat kɛ baat riɛm. Thuɔ̱k Nyajulɛ kɛ kɛn wɛ jaŋni kɛ kɛn gat ti tëë te nɛy dɔɔr kɛ kɛ kä Kenya 30 years ago. Ɛmɛn ɣän bä aŋot kan ben cɛ liŋ bä ɣöö tëëkɛ dämaara mi gɔaa bä mëëdan mi lɛ nɛy a cɔl Russia. Kä community thiɛɛni. Mi luni ɣöö bä my condolence bä ba ka̱m thia̱a̱ŋ cɛ liŋ ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn bä dhɔr mi la cual kɛ Sioux City. Dämandan ni thuɔɔk mëëdan lɛ nɛy a cɔl Russia. Lɛ nɛy a cɔl Russia wut ɛ cua thuɔɔk ɛmɔ mëëdan mëë yiëëth nɛy kɛ nɛy la cual kɛ gäräri kä North Eastern Kenya. Mëë ci police ni dee pa̱k ala ɣöö ca thuɔɔk lɛl agɔaa kɛn. Cuɛ mac police dee yuth duɔ̱ɔ̱r ɣöö dee raan a duac mac ɛ ja̱a̱nɔ. Mi luni ɣöö ɛ ɣän ni my condolence in wä kä thia̱a̱ŋ community kɛ message ɛn cä liŋ bä kä social media kɛ ɣöö majority of them jiäkä kɛ kä social media. Ɛ ɣän ni thuɔ̱k Nyajulɛ kɛ kɛn gat ti tëë la te nhiam mi cɛ tekɛ bul mi pua̱tkɛ. Mi cɛ tekɛ bul mi pua̱tkɛ kä community da kɔn Southern Sudanese tëë ci ben ala refugees kä Kenya, kä Eastern Kenya nɔmɔ. Bul ɛmɔ bi thuɔ̱k Nyajulɛ nɛn bɛ te nhiam. Bi thuɔ̱k nɛn bɛ te nhiam. Bi cuɔl kuac bi nɛn bɛ te nhiam kä ciɛ Nyajani. Wanɛ mɔ yɔm wee wä ben tuunda yɔk kɔn gaa yiök kui̱c ɛmɛ. Bi ŋä ben nɛn ɣän ci bɛ rɔn bol kɔn ɛmɛ buɔl ɛ gat mi la cual kɛ Gatluak Waŋ Wäl. Bi gat ti kɔ diaal ti kɔ̱kiɛn bikɛ nyɔk ɛ nɛn jɔɔdɛ. Thuɔ̱k Nyajulɛ ɛ jɛn dhɛ turuaal ɛ dan ɛ lɛ bul ɛ no̱o̱ŋ mɛ no̱o̱ŋ ɛ yɛn bul ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t. Inɔ, inɔ, inɔ. Kɛ ra̱wdiɛn ɛn diaal raan kɛɛl kɛn ɛ la cɔl kɛ Gaa-jaak. Ra̱w ɛ la ciɛk kɛn jɛ naŋ kɛ jɛ li̱w, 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 li̱w. La thuɔ̱k Nyajulɛ la ja nɛnɛ kä la wut mi la cual kɛ cuɔl kuac la ja nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ kukɛ piith ɛ la yaŋ mɛn. Te tekä 30 ni, te tekä 25 ni, 30 ni, 25 ni. Kɛ kɛn wɛɛ jaŋni te mɛn cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ 62. Kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ mɛt ɛ kɔn thi̱n ɛ bikɛ 63. Kɛn wɛɛ jaŋni diaal ti ɛ ga̱rkɛ kɛ 1973. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ dämaar mi cualä Tuut Nyakuel Nyuaak mi la nyaŋ leŋ ɛ di̱t ɛ wɛɛ jaŋ. Ɛn jɛn ga̱rkɛ jɛ kɛ jɛn 1976 ɛmɔ. Kɛ kä ri̱cni wut kɛn mɛmɛ mɛ a cual kɛ thuɔ̱k Nyajulɛ. Kɛ ɣöö lɛ nɛ a cɔl i̱ Nyajulɛ ɛ jɛn ciötdɛ lɛ a cɔl jɛ kä kɛm. Thilɛ ciötdädiɛn bä la. Thuɔ̱k Nyajulɛ mi ciɛ nɛn nhiam bi cuɔl kuac nɛn. Mi luni ɣöö ɛ jɛn dhuac kä kɔn kä ɣöö liŋ kɔn ɛ ci yiëëdɛ jiɛn. Ɛ ɣän ni my condolence kä yɛ yɛn maktab ciɛ ca̱a̱ny kɛ ma cä liŋ ɣöö cɛ tuɔɔk ɛ puc dhɔr mi la cual kɛ Des Moines. Kä my condolence bä kä thiäŋ community. Kɛ lia̱a̱ Russia ɛ jɛn mi luni ɣöö ɛ ɣän ni tɔ diaal ɛ tɔ wa̱a̱ kɛ jek kä social media. Mi ka̱n kɛ jek kä social media can kɛ can dee ben nhial kɛ kɛn tämɛ. Kɛ ɣöö la gua̱n ɣöö family kɛ nhiam ba kɔn la lär. Bi family te ŋäc kɛ mɛ la rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö Naath International Radio America kiɛ ni Agency Radio. La jal liaŋ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Gua̱n ɣöö bi family tekɛ liɛŋ ciɛ mɛ cia tekɛ liɛŋ ɔ cia warɛgak ɛmɔ cu gua̱a̱r raar ɛ yɛn kärɔɔdun yɛn family. Cu nɛy ɛ kulɛ wä jiök kɔn ji̱ social media. Lɛ ɣän kɔn ɛ lueek ɛ jɛ puc ɛ ɣöö ɛ kɔn cia pɛth kɔn ji̱ social media. Kɛ ɣöö banɛ ma thiec jakä raar aŋot kɛn family. Kɛn kɛn mɛn lɛ rɔɔdɛ kɛn kɛn ɛ ni distribute kä kɛ. Ɛ ɣän ni mɛn cia jɛ distribute ɛ jɛ nɛn yɛn ɛmɛ latdä jɛ. Ɛ ɣän ni my condolence cany bɔɔk. Nɛy ti ti nyaŋdiɛn yɛɛr. Mi luni ɣöö banɛ jɛ käp ɛ ciɛk banɛ jɛ käp ɛ thia̱k. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ lia̱a̱ ja̱ wanɔ. Bi lia̱a̱ te wanɔ kä a society. Kɔn diaal banɛ thuuk kɔn nɛy ti ŋot kɛ ruac ti. Banɛ thuuk. Amäni ɛn gaat ti canɛ dap bikɛ lɔ thuuk. Inɔ kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Ciɛ it has been for a while. Cɛ ben before kɛn kɔn ben. Cɛ ben before gua̱n kɔn. Cɛ ben before gua̱n dɔɔni kɔn. Kiɛ cɛ ben before Yecu Kritho raan Nazareth. Kä ŋot ɛ kuɛ exist. Mi luni ɣöö wänɛ na kɛ wä generation to generation, generation to generation. Mi luni ɣöö mi ci lia̱a̱ ben bɛ kɔn rɔ̱dan ɛ comfort. Kä banɛ ŋa̱c yɛ jɛn gua̱a̱ndan ɛ wä kɔn diaal thi̱n. Ɛ thilɛ ram kɛl mɛ bi kään kä kɔn diaal banɛ yiëk li̱w. kɛ different kind of days, of years, of months, of weeks, of hours. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛ naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mɛn dɔ̱diɛn cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö community dan kɔn society mi la cɔal kɛ Nuäärä kä Western world. Ca tekɛ depression anxiety. Kä mɛn tëëkɛ depression anxiety kɛ jɛ ɛŋu? Ɛ jɛn culture shock ɛ ci kɔn bi hit hard kä Western world. Kä wi̱i̱ diaal tin ci develop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin tekɛ democracy tin la̱t kɛ ŋuak diaal accordingly. Mi luni ɣöö ci kɔn tekɛ culture shock. Ɛ tämɛ canɛ ben tekɛ different kind of addiction. Cɛ te tha̱a̱ŋ kɔn ti cɛ addict math kɛ ni kɔaŋ. Cɛ kɛ moc kɛ addiction math kɛ ni kɔaŋ a thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la̱t kɛn a go̱lä. Cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti cɛ addicted math kɛ ni tap leni. Math kɛ ni tap diaal ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti la wi̱c ɛ ja̱a̱p ɛ yiɛɛk. Cɛ te tha̱a̱ŋ kɔn ti cɛ addicted pal kɛn yɛ Yecu Kritho raan Nazareth. Ɛ ci kɛn a go̱r bä ɔ dee kɛ la wä raar ya dee kɛ la wä lɛt. Mi luni ɣöö ci kɔn tekɛ different kind of depression anxiety due to the addiction stuff that tin tanɛ bi jek kä Western world. Kɛ ɣöö Western world tëëkɛ ti di̱t ɛ lar ŋa̱t ɛnɛ ɛ lar baŋ i̱ rɛɛt dhuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛnɛ nɛ kunɛ i̱ turuk bɛl baŋ kɛ ti däk amit kɛ ti di̱t tɔ. Ca kɔ thiec amit ɛ jɛn i̱ ca kɔ thiec, ca kɔ thiec lap kɛ cueer ɛ wa bakɔ raar kɛ rɔl kɛ pek ni̱ni kɛ. Mi thiec kɛ kɔk kɛ yɔm la nɛy ti ji̱ nyieny nam ɛ jaakɛ thiec cikɛ ŋuan cop. Duɔth ɛ dɔ̱ŋ ɛ kual nyal ɛ kual nyɔŋ kual bikɛ mi dɔ̱diɛn mi ca thiec ɛ wec ci dɛl kual. Cuɛ tëë gar mi cua thiec cuɛ ga̱a̱r cɛ kuaydɛ dee piɛth raan wä thɛc luaak. Ku nɛy turuk bɛl baaŋ kɛ ti di̱t tɔ ku kɔn turuk bɛl baaŋ kɛ ti di̱t kɛ ɣöö Western world tëëkɛ ti di̱t. Tëëkɛ different kind of thing ti kui̱ kɔn kɛ. Kɔn nɛy ti la cɔal kɛ immigrant. Mostly ca kɔn advice kɛ jɛ mëëdan. Kä orientation ɛ la ka̱m kɛ kɔn kä different location ti jiɛc kɔn thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö bikɛ ben tuɔɔk. Ɛ mi canɛ kɛ underestimate ci ɣöö canɛ kɛ underestimate ɛ la thuɔ̱k. Ɛ jɛn mi kuɛl ɛ cärɛ kɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ kɛ ŋa̱c ŋa̱c ŋɛn ɛ nyac ga̱ny ral kuɛ̈t kɛn ral kilɛ kɛ kɔn. Ɛ jɛn ku kɔn ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ku kɔn kɛ lɛ ben dhek ɛ tämɛ pa̱ny ca kɔn ben yi̱k ɛ kɛn. Mi luni ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ku kɔn tekɛ addiction kɛ kɛ. Addiction kɛ kɔ̱ŋ, addiction kɛ tap leni, addiction kɛ cocaine, addiction kɛ any kind of dangerous thing mi cami. Kä addiction kɛ Yecu. Ala tha̱a̱ŋ nath a lo̱k dee kɛ wä raar i̱ wa i̱ wäkɛ rɔɔdiɛn lät ikä. Ci kɛn a ku la ŋa̱c i̱ Yecu ɛ pal i̱ duëël lɔ mi ci rɔ jakä bi̱i̱th kɛ jɛ mɔ. Cɛ ji̱ bi luäk mi ci wä raar. Mi luni ɣöö banɛ käm ni jɛ cäk kä banɛ learn through them all addiction. Ti kua society dan tear apart ini. We have to be watch out kɛ kɛ. Ban kɔn a careful. Mi luni ɣöö kɔn banɛ jɛ go̱r ɣöö kuanɛ Western world kuanɛ jɛ ŋic kuanɛ jɛ ŋa̱c. Ŋa̱cnɛ wä ɣän wee jɛ. A kɔn ci cek kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ pay ben pan. Ci kɔn bä pan. Ɛn guut ɛmɛ ba ka̱k ɛ 21 year, 21 years old ɛmɛ. Kɛ tämɛ kɛ pay ŋuan bä thia̱a̱ŋ a ɣän 51 years old mi luni ɣöö yɔ̱t tekɛ 30 years kä United States of America since I came. Okay? Mi luni ɣöö mi ci tekɛ 30 years kä jɛ that location ji̱ raan. Bi culture dhɔaar ɛmɔ bi jɛ dɔp. Kä dɔp ɛn bi dɔp jɛ. Ciɛ bi dɔp ɛ bi naŋ ni tin jiäkɛ. Bi naŋ ni gɔykɛ bi tin jiäkɛ bi kɛ kulɛ ba̱ny piny. Mi luni ɣöö kɔn canɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö ciɛ ŋämɛ ɛ dhɔran. Bi kɔn tekɛ ŋuak pua̱ny ti banɛ adapted. But bi ji̱n ɛ careful kɛ wec ɛnan ɛn kukɛ adapted kɛ jɛ. Ti ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ canɛ watch out. Kɛ addiction of thing that tin canɛ bi jek ɛ ro̱l ɛmɛ. Kɛ wä ro̱l ɛmɛ tëëkɛ ti kuna excite. Mi ci excite more than your excitement. Yes, la ciɛ ji̱ raar ce̱tkɛ gat tɔr mi ci ca dui̱r. Luni ɣöö let us be careful. Cɛn bi jiökni kɔn ni nɛnɛ i̱ pal ni tɔ diaal ɛ ci kɔn addicted. Ci kɔn bi thuŋ involve rɛydiɛn. Ci kɔn te kɛn involve rɛydiɛn. Kuanɛ kɛ nyɔk kɛ relook again. Canɛ kɛ nyɔk kɛ dil guic again. If they are really relevant. Kä wee kɛ ti dee lɛl kiɛ cakɛ dee lat. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ci advice dhɛl ca bi thil kä kɔn diaal. Banɛ advice bi kɔn ɛ thöp gua̱th ni kɔn diaal. Duel kuäth social media kɛ ti nɛn kɔn kɛ ti nak kɛ kɔn. Absolutely nak kɛ kɔn. Luni wä ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ce̱tkɛ mɔ ku kɔn ɛ ga̱a̱c ɛn tämɛn ɛ ciaŋ Western world. Gɛy kɔn ɛ guic kɔn ɛn i̱ dɔ̱ŋ ɛ banɛ loc kä South Sudan anytime soon. You lie. Cieŋ ɛmɛ ɛ jɛ la dhɔran ɔ. Mi ken thar ɔ puɔc gua̱a̱th ɛn tɛmɛ ken yɛ puɔc gua̱a̱th kä ŋäci jɛ ci tekɛ 30 years ɛ ro̱o̱l ɛmɛ, 25 years, 7, I mean, 7 years, 10 years, 18 years. Biɛ yiëë ŋa̱c i̱ wä dhɔr ɛmɛ ɛ dhɔru. Dhɔr ɛmɛ ɛ ciëndu. Banɛ li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba kɔn kuɔ̱ny ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi wi̱c ɛ wä underestimate that ɛn ɣöö i̱ yiɛth i̱ ɛ ji̱n dhal. Yɛ bi loc kä South Sudan. Ɛn i̱ gua̱a̱th bi li̱w ɛ ken ɛn i̱ loc kä South Sudan. Kɛ ɣöö bi ɛ ga̱a̱c i̱ bi loc jɔk run, bi loc jɔk muɔlä, bi loc jɔk muɔlä ma tɔt, you are not going. La wi̱i̱ ɛ puc ɛ bi cop kä Gambɛlɛ, bi cop ni ro̱o̱lan, bi wä ni ro̱o̱ Nuäärä, bi ɛ wä jiäk cärɛ kɛ nyär pua̱t ma kuɛɛr. Kɛ ŋa̱ny ŋa̱ny kɛn ɛ nyɛ jany ral kuat kɛn ral kilɛ thɔŋ ɛ dit. La rɔ a ri̱i̱t kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi mac mi pɛn a ral ani kɛn ɛ nyär pua̱t ma kuɛɛr. La ji̱ ben a luakä kɛ rɔ̱ i̱ bi̱n kä Addis Ababa. Ɛŋu? Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ tëë kɛ ta̱a̱ yɛ canɛ jɛ ba̱ny piny kɛ jɛ. No. Ɛn ɛ wec mi ci wä thi̱n, ci tekɛ 20 years thi̱n, ci tekɛ 5 years thi̱n. Puc ni thar gua̱a̱th, puc ni thar gua̱a̱th ɛ dhɔru. Australia mi ci kɔn tharan bä puɔ̱c gua̱a̱th thi̱n. Well, ŋäcni jɛ bi li̱w kä Australia ba jɛ kuɔc thi̱n. Puc ni thar gua̱a̱th. Europe mi ken ni thar puɔ̱c gua̱a̱th thi̱n. Ŋäcni ɛ Europe mɔ bi li̱w thi̱n. Go̱r rɔɔdu, go̱r thar gua̱a̱th bi nyuur thi̱n. Canada mɔ mi gɛɛ yɛ dɔ̱ŋ bi loc kä South Sudan run. Puc ni thar gua̱a̱th thi̱n nyi ma dämaar. Ko̱ŋ ni rɔɔdu cieŋ. Ko̱ŋ ni mɛrɔ mɛn la raan a lɛt dee wecdiɛn. United States ɛmɛ mi gɛy kɔn ɛ ciɛ ciɛndan. Well, dee kɔn example cup Canada bäny ciɛ nɛ di kulɛ li̱w kä kɔn. Ni mëë bä kɔn 30 years ago. Diɛ wä jɛ kɛ few people la naŋ kɛ ro̱o̱lan kä South Sudan tɔni. Cikɛ kɔn diaal wä kä South Sudan. The 89% ca kɔn kuny a ro̱o̱l ɛmɛ. Ca kɔn diaal kuny a ro̱o̱l ɛmɛ. Nɛy tɛ tuɔɔk kɛ lia̱a̱t ɛmɛ bä kɔn. Ɛmɛn ɛmɛ ciɛ tämɛ nɛy ti ŋot kɛ lia̱a̱t ti kuɔny kɛ kɛ kä United States of America. Ji̱n mi wi̱i̱ jɛ wä underestimate the living style kä Western world i̱ dɔ̱ŋ bi loc kä Junub. Ŋäcni jɛ Junub ɛmɔ bi ji̱n wi̱i̱ a jäl thi̱n. Mɛ la kɔn a wä la wä kɔn wi̱i̱ a tɔ̱c dhɔraam ɛ dɔ̱diɛn. La kɔn wi̱i̱ a luäŋnikɛ. Ci kɛn wi̱i̱ a luäŋni kɔn i̱ canɛ wä cäŋ. La jiɛn ni kɔn kɛ kuak kɔn a wän ɔ banɛ kɛ kulɛ wä luäk a yɔ ci kuak thuɔ̱k yɔ. Thil ram luäk liɛl nyimuɔɔr la ja̱ ŋɔɔc kɛ wuɔ̱ɔ̱r bä mac mi pɛn a raal. Ɛlɛ ŋul cupdu la dee yiɛth ni dopdu mi ri̱ŋkɛ kä Addis Ababa. Okay. South Sudan ciɛ ciɛ nan ɛn muɔɔr. Ca dap ni kɔn thi̱n a thɔŋ ami. Even though we are still going back and forth. Yes. Wä ni kɔn wä kɔn bili ciɛ man ni kɔn ɛ the dhɔr mɛ ca kɔn dap thi̱n. United States, Canada, Europe, Australia kɛ dhɔr kɔn. Mi kin ni thar puɔc gua̱a̱th, mi kin ni gaat ku kin ni kä kök duel. Kä kɛ kɛn mua̱a̱l kɔn tekɛ ɣa̱di̱ni tɔ ca kɛ moc kɛ ɣa̱di̱ni. Kucɛ la ŋa̱c i̱ di bi li̱w run, bi li̱w muɔlɔ, bi li̱w muɔlɔ ma tɔt. Kä lɔc ɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛn cɛn bi li̱w kä United States. Rol ɛmɛ cɛn dee li̱w thi̱n. You lie. You gonna die here, my friend, my sister, my brother. You gonna die here. Ci rɔ bi ŋal move kɛɛliw ɛ bi cop kä South Sudan. Ɛ bi ɛ wä jiäk ɛmɛ naan ɛ pɛn ɛ raal. Mi thilɛ cay mi maath kɛ run waŋ. Thilɛ McDonald mi cami. Thilɛ thurbil mi jäl kɛ ji̱ go̱o̱r ni ba jac. Thilɛ ATM. ATM di ja̱a̱n kä Western world. Biɛ lar ɛ ɣöö South Sudan ciɛ dhɔrä. La ɣän a lär kɔn ɛ ɣöö dhɔr mi ci ben tekɛ la̱t thi̱n, ci ben tekɛ war mi te ciökädu. Dhɔr mi ci ben tekɛ cieŋ thi̱n. Ci ATM mi ci dee mi te ji̱. Ciɛ ben jek. Dee kɔn a ga̱a̱c, dee kɔn cia̱a̱ndɛ, dee kɔn a underestimate ciɛ dhɔran. Dhɔra kulɛ pak ciɛ dhɔran di ɛn wec ɛmɛ mɛ cuali United States of America. Ɛ ciɛndan. Ɛ mi gɛy kɔn ɛ America ciɛ ciɛndan. My friend. Ŋäcni jɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ you lie. US a dhɔran, Canada a dhɔran, Europe a dhɔran, Australia a dhɔran. Puc ni thar gua̱a̱th. The puc thar gua̱a̱th ɛ luɔtdä jɛ nɛ. Län rɔɔdu cieŋ, kɔk cieŋ, lɛ ni gɔaa, a wee jɛ dhɔru. Ca kɔn kuny thi̱n, ca gaat kɔn kuny thi̱n. Mi luni wä la yiɛn bi wä kä Magabɛr, bi gat wä guil kä Magabɛr. Cia ko̱di kɛ ri̱i̱n nhial wi̱i̱ Magabɛr guil ni dhɔr la cuali South Sudan, no. A kɔn ci ciaŋ Western world underestimate. A jɛn kulɛ tekɛ addiction a yiäk ɛmɛ, mɛ li̱w ciɛ man ni kɔn a yiäk kɛ jɛ mɛ. Kɛ ɣöö la raan a guic i̱ dɔ̱ŋ dee a loc kä South Sudan run. Lakin mɛn cɛ guic ɣöö cɛ bi loc kä South Sudan. Cɛ cu guic ni ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni cɛ jiääk, kä kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn a jiääk. Ci jiääk ni jɛ kä jɛ jɛn kä ruaadɛ, kɛn a jiääk kä kɔn diaal. Ce̱tkɛ mi la kɔn a liŋ luaak Kuɔth i̱ bi wuut ɣɔaa bɛ ben kä kɔn diaal. Ɛ lie, ɛ kac. Guut ɣɔaa ɛ one individual. Okay? Guut ɣɔaa ɛ one individual. Mi ci li̱w ci ɣɔɔdu guut. You are not long ba ji̱ lɔ, thilɛ mi bi lɔ, thilɛ mi bi ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Yiëë cɛ loc kä gua̱ndɛ. Ci, okay? Ci guut. Thilɛ guut ɣɔaa mi bi ben kɛ buɔl nhial. Ɛn kɔnɛ. I̱ guut ɣɔaa ɛ ben, i̱ ci guut ɣɔaa ɛ ben, i̱ jiac rɔɔdan. You lie. Okay? Ce̱tkɛ mɛn ca lar ɛ Yecu Kritho raan Nazareth. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ cäŋɛ ni gat. I̱ kiɛ gua̱n i̱ kui̱c ɛ ben, i̱ kui̱c ɛ ben guut ɛ ran. Ɛn gat ɛŋa ni gat, gat kɛ kɔn, gat ciɛ Yecu. Kɛ Yecu ɛ jɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛn ɣɔaa rɛl ɛ Kuoth kɛl ɛnɔnɔ. Gaat kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti kui̱c jɛ banɛ li̱w yɔɔk kɛ thiaŋ, banɛ li̱w yɔɔk kɛ cɔ̱ŋdäär, banɛ li̱w yɔɔk kɛ run waŋ. Kui̱c kɔnɛ. Kui̱c kɔnɛ. La liŋ ni jɛ bɛ rɔn mɛ ciɛ cä nɛn kä social media man wä run. Ɛŋu ciɛ wulɛ lɔ näk ɔ bä. Ɛ jɛ riet ɛ lot Kuoth ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛ riet ɛ lot yieen dee jɛ ɛn ɛmɔ. Mi ken ni ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, my friend, my brother. Ɛ jɛ riet ɛ lot gua̱ndɔɔŋɛ. Lot gua̱ndan jɛ. I̱ cäŋɛ ni gat kiɛ gua̱n, i̱ kui̱c, i̱ cäŋɛ ni gat ɛ ni gua̱n kä ruaadɛ. Ɛ jɛn ŋäc ɛmɔ ben guutdä. Ɛ lia̱a̱dan. Kɛ ɣöö Kuoth cia ŋa̱c ɣöö lia̱a̱dan ci kɔn ɛ ŋäc cɛ tɛk kä kɔn. Ɛ ɣöö bi Bärɔn li̱w nɛy. Bi Nyaluaak li̱w nɛy. Bi Nyamuɔ̱ɔ̱n li̱w nɛy. Bi Nyakɔŋ li̱w nɛy. Bi jiäk lɛc ɛ cua Nyaluaak bɛ li̱w nɛy. Bi inɔ. Thilɛ kä cɛ tɛk kä kɔn. Bi kula ben ni jɛn ɛ nyuɔ̱rɛ rɛ bi na ga̱a̱c. Bi muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jiäk lɛc ɛ cua lɛ Nyaluaak kɛ gua̱a̱r duŋ tit. Mɛ kulɛ wee kac raar a Nyaluaak wä näk a thor biɛl. Ciɛ mar kä Nyaluaak mɛ ciɛ pay jiɛn kutdɛ. Kɛ ni ɛ guici. A lo̱w wä bi ga̱a̱c. Kä ciɛ mar kä gat mɛ ciɛ pay ni ruac ni tɛp. Absolutely cia ruac yɛn jɛ. A jɛ lia̱a̱ lot Kuoth ɛ. I̱ ben guurä ran i̱ thiaŋ ni wum kɛnɛ thok. I̱ thiaŋ ni nia waŋ. A wa cäŋ ɛ ni gat i̱ kui̱cɛ jɛ. Ɛ ni gua̱n kä ruaadɛ ŋäc ɛmɔ. Bi tha̱a̱ŋkun ɛ kulɛ wä käp i̱ gat i̱ dɔ̱ŋ i̱ Yecu kui̱c ɛmɔ. No. Yecu dee kulɛ kui̱c i̱di. Kä ca lar ɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rɛ rɔ Kuoth kɛl inɔnɔ. Therefore Yecu ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl ɔ. Ɛ jɛn Yiëë Kuɔth, ɛ jɛn gat Kuɔth inɔ. Ŋäcɛ jɛ. Gaat kɛ kɔn. Kɔn human te cɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn yieen dee dɛn gɔaa. Gaat kɛ kɔn kui̱c kɔn lia̱a̱dan. I̱ banɛ li̱w nɛy, banɛ surprise. Ayu dhol pay ni ruac thiaŋ. That's it. A wa kui̱c kɔn lia̱a̱dan. So cuarɛ jɛ affect wä bi guuri wa ben ce̱tkɛ snow, bi guuri wa ben ce̱tkɛ nhial. No. Ɛ one individual bi liwä. A ɣän ni puɔ̱ny na thär kɔn gua̱a̱th kä United States of America. Puɔ̱ny na thär kɔn gua̱a̱th. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛ jɛn ciëndan thilɛ kɔn dhɔr tɔ̱diɛn go̱lä. La kɔn kɛ wi̱i̱ a kuɛn kɛn gua̱a̱r ta̱a̱ pa̱ny banɛ kɛ no̱o̱ŋ ni kä US. Ɛ jɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn cieŋ. Ɛ jɛn cieŋ ɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn math ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ yɛ wuni ɛ kɔn ci Western world living style underestimate. Mi gɛ yi jɛ puc ɛ wä bi loc kä Junub Sudan. No, you lie, my friend. Bi liɛl nyi muɔ li̱w kä Canada. Bi liɛl nyi muɔ li̱w kä Europe. Bi liɛl nyi muɔ li̱w kä Australia. Bi liɛl nyi muɔ li̱w kä United States of America. Puc ni ni thar ɛ gua̱a̱th. Ŋa̱l i̱ kɔk ni life insurance. Kɔn diaal ko̱ŋ rɔ̱dan life insurance. Muɔ̱cnɛ gaat kɔn, kɔn diaal car rɔ̱ kä life insurance. Ti la yuɔr kɛ ni yio̱o̱ bä kɛl piny, yio̱o̱ wäl piny kɛ pay yuɔr ni kɛ piny. Kɛ wä gat kɛl ci liwɔ. Ca bi lɛ wä contribute ni yio̱w, bi yio̱w ben kä life insurance ba kuny kä ba yɛ jäkä yio̱w. Ti ba gaat kɔ̱kiɛn lɔ rɔm kɛ kɛ. Ɛ jɛn tekɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä Western world. Ro̱o̱l ɛn ti ji̱ kɛ cop inɔ. Ɛ jɛn tekɛ na la raan life insurance ɛ kɛn ɛ gaat kɛ la ja kɔk. Okay. Inɔ, inɔ. Kɛ ɣöö tämɛ la raan ɛ li̱w wä kɔn. Ciɛ waw ti yɛn kɛ contribution ti ki̱th. Ciɛ nyɛ ja̱a̱nä ti yɛn kɛ contribution mi ki̱th. Ciɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Kä lät kɔn ti ciaŋ a ti kɔn kɛ insurance ni. Life insurance kuɔnyɛ kɔn. Banɛ kɛ contribute mɛ nɛy kɔn tɔ̱tɔ̱. Therefore canɛ life insurance canɛ jɛ kɔk. Canɛ rɔ moc kɛ life insurance. Gaatku diaal kɛ ɣöö gaat ɛ tämɛ pɛny ŋäc yɛn ɛ näk kɛ rɔɔdiɛn. Okay. Mi ci gat riɛk ɛ wä jek ba kunyɛ ɛ life insurance kä ba yio̱w nyɔk ɛ jäŋni ti ba jäk kä yɛ. Ɛ the financial institution ba gaat ɛ tɔ ba kɛ lɔr ɔmɔ nɔ. Ɛ jɛn wä yɛ naan ɛ cieŋ kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Western world. But lo̱k kɔnɛ cäŋ ɛ ɣän kuäär mɛ dan mɛ ca lar ɛ wä nɛnɛ i̱ kɔn i̱ ca rɔɔdan moc kɛ life insurance lo̱k tha̱a̱ŋ kɔnɛ. I̱ ɛŋu lar jɛ bi rɔn bäth ŋeeri ŋeeri ni na kä li̱w kɔn ɛ la thuɔ̱k. Ɛ la raan ɛ li̱w i̱ wun ban te riɛk kɛ contribution ɛ. Ciɛ nyɛ ja̱a̱ni, thiäŋ ciɛ ta̱a̱r, thiäŋ baar, ciɛ rɛŋ, gaa gua̱a̱ŋ, gaa jiöök, lɔk inɔ, bɛ na wä thuk tiɛn kɛ duɔl kɛ yio̱w. Kä lät kɔn 24/7. Canɛ life insurance canɛ jɛ kɔk. Ɛ jɛ tekɛ nɛy ti ci cop. Nɛy ti ci cop lɛ kɛnɛ kɔk life insurance. To protect the family. Gat ɛ ci li̱wɔ. Ci na bi lɛ te riɛk liɛp kɛ ɣöö ca gat kuny, ca bärɔn kuny, ca nya yuɔl kuny, ca nya luaak kuny, ca nya kɔŋ kuny, ca nya muɔ̱ɔ̱n kuny. I̱ kɛ ɣöö kɛn yio̱w ni ro̱ŋ ti ba kuny na. Kɛ ɣöö kuɔ̱nyɛ tämɛ kɛnɛ casket dɛ kɛɛliw cɛ wä kä 13,000 US dollar. Ba kä luäŋ ti kɛ yio̱w rɔ kä lia̱a̱ ŋäc kɔnɛ 24/7. Let us buy life insurance. Because life insurance, it will protect, bɛ kɔn protect. Kä gaat kä kɔn diaal. Life insurance ɛ very cheap. Ci mɛ la cɔal kɛ Globe Life Insurance ɛ very cheap. $10, $20. Mi ci gat kɛl mi cɛ li̱w kä dhɔru ba ji̱ jɛ kä 150,000. Kä ba 50,000 ni kɔ̱kiɛn ba kä nyɔk a jäk ni kɛ kuɔ̱nydɛ. Kɛn yɛ guici. Aŋa ba la wä thol a ro̱l ciɛ waw, ro̱l ciɛ nya ja̱a̱nä. Ro̱l ciɛ ca̱a̱ny, ro̱l thiɛn ciɛ ta̱a̱r, ro̱l thiɛn vaar. Rul nɛn la jual kɛ Ciɛraŋ. Rul Gaaguaŋ, rul Gaajiɔŋ a ba lɛ wä thol. A jɛn tëk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Let work hard to make sure banɛ life insurance kɔk. A jɛn ɣöö ku kɔn life Western world ku kɔn a underestimate. Nɔŋ riɛk a di̱i̱t ɛmɛ ci kɔn a ŋäc ɛ ɣöö life insurance i̱ ɛ very important. A ɣöö ku kɔn tëk rööl ɛmɛ ku kɔn a underestimate. Ba ca dee kɔak ɛn cɛn bi li̱w kɛ US, you damn right, you idiot. Bi li̱w a rööl ɛmɛ. Bi li̱w a rööl ɛmɛ thok gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛ within. Ci kɔn ri̱wdan diaal 89% cikɛ guel rɛy cieŋ. Canɛ wä kä Jubɛ, ranɛ wä nikä canɛ wä nɛn. Cia ŋa̱c ɛ ɣöö rööl an cɛ ri̱i̱t, cɛ ri̱i̱t, ɛn dhɔr yɛ ŋäc kɔn ɛ cɛ ri̱i̱t kɛɛliw. La luath rɔɔdu määth bi luecni kä Gambɛlɛ ëë dɔɔ tɛt ta̱a̱rɛ diɛt bä loc rööl ɔ. Ɛŋu? A wä cärɛ kɛ nyal puɔ̱t ma kuɛ ɛ jɛn dhɔr ɛm kɛ ji̱ bi wä cieŋ thi̱n. Ɛ ji̱n ma gär kɛ thurbil kä US. Bi wä ja̱rɛ tua̱a̱ŋ mi mac malaria mi pɛn a raal ani kɛ rɛ nyal puɔ̱th ɔ. Kä ji̱ nɛ ci ja̱l kɛ thurbil kɛ more than 30 years. Cam mi kuän mi very fresh kɛ more than 30 years. Ti kɛ rial mi ci nyi̱i̱th jiök la ɣɔk ni yɛ kä ATM. Kɛ ɣöö majority of us thiek ka̱n kɛ thuk ɛmɛ la cual kɛ typhoid. Mi kɛn kɔn ben kä United States. Buɔth 1992 ci jɛ li̱el nyiman ni kɔn tha̱a̱ŋkiɛn ci cɛ kɛ tim. Typhoid 1993 kɛnɛ 92 ci jɛ li̱el nyiman ni kɔn tha̱a̱ŋ kɔn ci jɛ kɛ tim. Mɛ guic kɛ jɛ lɛ wum wum ni wiaa ja̱ŋ diaal ci jɛ thɔk kɛ typhoid. Ci typhoid kɔn thuk jɔth diaal i̱ gööl. Kɛ dee ri̱wdan diaal yo̱ yɔ̱ŋ dee rɛk yo̱ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Kɛ jɔ̱ŋ kɔaŋ cam kɔn ni jɔ̱ŋ kɔaŋ thuk kɔn ɔ. Kä Gambɛlɛ kɛnɛ juec mi la cual kɛ HIV, syphilis, STD and all kind of shit like that. Jɔth diaal ti gööl, AIDS, HIV and all that. Kä kɔaŋdɛ kɛɛl kɛ kɛ nak kɛ naatɔ. Ciɛ nɛr an te a pa̱ny. Depression a mac a pɛn a raal ani kɛn a nyal puɔ̱n ma kuɛ. A ŋa̱n no̱o̱ŋ kɛ kɛ te diaal a tɔ̱. Ɛ jɛn wut a lieth ci rɛy nyan diɛŋ a cual a Riɛk Nyadak Dɔŋ Riɛk Macar Puɔ̱n Nyuɔn. The current vice president kä Republic of South Sudan, Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon. A tämɛ mɛn ciaŋ a yɛ wä Nuääri cikɛ miɛr cɛ rɔ cu bar kä Jubɛ. Ɛ liɛl lun ba̱ny dɔɔr. My message dee kä yɛ yɛn ji̱ Western world. Kök kɛ rɔt life insurance. Puɔ̱ny nɛ thär kɔn gua̱a̱th. Ko̱k ni gaat kɛ duel mi ti kɛ wec mi dee ji̱ lo̱n yio̱w kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱. Banɛ li̱w kä United States. Banɛ li̱w kä Canada. Banɛ li̱w kä Europe as well. Banɛ li̱w kä Australia. Ca kɔn bi wä kuɔ̱ny rɛy cieŋ. Nɛmɛ jɛ la ciëndan. Thilɛ kɔn dhɔr mi dɔ̱diɛn go̱lä. A dhɔran ni mi kɛ ɣöö ca kɔn dap thi̱n. But the living style canɛ bi cäŋ ro̱l ɛmɛ kɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Ciɛ dhɔran kɛ kɔn jal thi̱n. Ɛ jɛ la kɔn wi̱i̱ a luäk ni kämɔ. Ji̱n mi ci jiɛɛn ɛ la jal dee lɛ wä luäk ni na. Mi ci jiɛɛn ɛ la jal ɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee lɛ wä luäk ni na. Ca dee wä luäk ni ji̱ dee ji̱ nyuɔr ɛ la jal kɛn tämɛ wä kɔn nyuɔr na. Guɛc kɛn ji̱ bun na nhiamdu kut kulɛ ma yio̱w. Math kɛ kɔaŋ, math kɛ cay, math kɛ kuɛn, cam kɛ kuɛn, all kind of shit. Ba kɛ thuk kɛ yio̱w diaal mi yio̱w thɔk ɛ yɔ bikɛ yio̱w jiɛɛn kudu. Ram ɔ jal kɛ jal cɛ thɔk. Ba liɛl nyi muɔt ba̱ny kä hotel ɛ wanam. Buk lɔ tuɔɔp kɛ telephone kä US. Gat nya yual yɛ ca yuɔc ci ri kɛ nyɛn puɔ̱n ma. Aŋu i̱ tuɔɔk yio̱w diaal ca kɛ thuk. Ɛn tämɛ kɛ na bä yɛn kɛ lɛ nɛn bä dee kɛ lɛ wä moc kɛ yio̱w dee ŋä lɛ wä den yio̱w kä kumɛ. Ci rɛy rial yɛɛt. 'Cause they don't give a shit about you. They just give a shit about themselves. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mɛn dɔ̱diɛn dee ma thec mɛ kamɛ yɛ. Kä yɛ nɛy diaal tɔ kɔn la yio̱w ɛ dɛn kɛ kä na. Kä bɛ pak ci yɛn yio̱w ci yɛn kɛ luc ji̱kiɛn. Ɛ bi gua̱n yio̱w ni mëë ci yio̱w kɛ dɛn bi la wä tuɔɔm ni jɛn ala wä bɛ la wä yiɛth ni ji̱n ni kä kɔn. Wɛl ma thec in ci bi raar jɛ nɛn tɛ̈ pɛny. Yɛn nɛy diaal ɛ te yio̱w te kɛ na tɔ lo̱k yɛn ɣöö yor yɛn kɛ piny. Kɔt tin ci bi raar mɛn jɛ ɛ lɔw tin ci bi raar ɛ tämɛ jɛ nɛ. Yio̱w ran mi cikɛ dɛn a kamdu yɛn ɛ jɛ. Kä cikɛ pen ɛ ɣöö luk i̱ yor yɛn piny. Mi ca ji̱ wä yiɛth kä kɔt ɛ jɛ ram bɛ ci yio̱w kɛ naŋ. Lawyer fees diaal, court fees diaal, including yio̱w ti go̱rkɛ kä ji̱ tɔ. Ɛ ji̱n bi liɛl nyi muɔɔr kɛ wä yɔr piny ɔ. Lɔw tin te ben a tämɛ. It doesn't matter ciɛ sign kä bank kiɛ ken yɛ sign. As long as there is the evidence mi nyuɔth jɛ puc ɛ wä ci yio̱w ran ci kä dɛn. Mi ca ji̱ naŋ kä kɔt. Ɛ jɛn gua̱n yio̱w ni nɔmɔ. Gua̱n yio̱w ni nɔmɔ. Thilɛ rial mi bɛ yɔr piny. Lawyer i̱ diaal, lawyer ru ji̱ ram a ci yio̱w na dhɛn kä luk i̱ yur yɛn piny. Kɛnɛ lawyer ram ɛmɛ mɛ gɔɔny yio̱w kɛ kä ji̱ mɛ. Plus court fee kɛɛliw. Bi liɛl nyi muɔɔr kɛ wä yɔr piny. Go̱o̱rɛ wä bia tekɛ ŋäc kɛ jɛ tämɛ. Ji̱n mi guici jɛ puc ɛ wä ji̱n ɛ kɛ yio̱w ran ken ɛ kɛn ni yɔr piny. My friend, thop nikɛ. Tɔ wä ram ɛmɔ ta̱a̱ pa̱ny wëë te cuɔ̱ŋ kä kɔt. I̱ ben dho̱o̱ bi kac wä kac kä ma thilɛ warɛgak mi ji̱n ɛ tha̱a̱ny ɔ kä mi kɔn liɛl nyi muɔɔr kɛ dɛn. There is the evidence ni ti cɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan kiɛ dhieec. Kiɛ ka̱m kɛ kɛ yi̱k kɛ jɛ. Because they consider that way. So you must be careful right now. A wä lɔw tin ci rɔɔdiɛn ciɛny ɛ tämɛn kä court of law kä United States of America. Mi ci yio̱w ran dɛn a puc a dɛn ni kɛ situation du. But ci wä pay li yur kä piny. Kä ca liɛl nyimuɔɔr wä naŋ kä kɔt ala thuɔ̱k. Bi lawyer pi̱i̱ diaal kui̱du kɛnɛ kui̱ bikɛ yɔr piny kä bi kɔt pi̱i̱ diaal. Bi liɛl nyimandiɛn yɔr piny. Tëëkɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath i̱ ya wä kä kɔn i̱ thil cɔl kɔn i̱ la cɔal kɛ nuääri. Kä Western world ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛ kɔn kulɛ tekɛ business ni ku kɔn lɛ go̱r ɣöö ruin kɔn up their business. Ci kɔn kɛ go̱r wä kɛ nhiam. Kɛ jealousy naan tekɛ society dan. Ɛ ci raan a go̱r bi Bärɔn Bol tekɛ duɔ̱ɔ̱r, bi Nyayual tekɛ duɔ̱ɔ̱r, bi Nyakɔŋ tekɛ duɔ̱ɔ̱r, bi Nyamuɔ̱ɔ̱n tekɛ duɔ̱ɔ̱r, bi Nyaluaak tekɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ ɛŋu dee leny ɛ naak kɛ ŋu derɛ ku la pak ca na leny kɛ ŋu i̱di kä mɔ cɛ lat ɛnɔmɔ jɛn kä ruaadɛ ɛ ken yɛ luäk. Mɔ cɛ lat ɔ. Ɛ cɛ pa̱a̱th ɛ jɛn kulɛ ben kɛ liɛl nyimuɔɔrɔ bi yio̱w ben dɛn kɛ jɛ. Dee a tämɛ ɛn ca ji̱ leny. Bi ɛ lɛ wä lo̱k bi yio̱w kɛ yɔr piny wɛl ɛ jɛn te bɛ raar ɔ. Bikɛ yɔr piny kɛn kɔt pi̱i̱ diaal kɛ lawyer pi̱i̱ diaal kä kɔt. Mi wa ji̱ wä naŋ kä kɔt a gua̱n yio̱o̱nɛ kä bi yio̱w kɛ diaal tin go̱o̱rä kä ji̱ bikɛ yɔr piny plus their interest. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän kuɛ jɛ jɛ dɔ̱ŋ bä bɛ live soon kä my Facebook. Then the date cä lar jɛ cäŋ ɛ dan, maybe dɔ̱ŋ bä bɛ live kɛ Thursday. Ɛn jɛn ɔ dɔ̱ŋ bä bɛ live kɛ Thursday, the 12. Ɛn jɛn ɔ kɛ pay ɛmɛ mɛ tɔ kɔn thi̱n ɛ. Mi luni wä video ni diaal tin go̱rkɛ, video ni diaal tin go̱rkɛ kä mi la cɔal kɛ my YouTube channel, Chief Bärɔn Bol. Guɛc kɛ jɛ bikɛ thia̱a̱ŋ kɛ diɔlɛni mi luni wä cä ŋa̱c ɣöö go̱o̱r yɛn ɛ puc ɣöö Bärɔn i̱ ji̱ nikɛ ci yɛn ɛ jek kä YouTube ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö jek yɛn ɛ ɛlɔ̱ŋ kä my Facebook live kä home page, Naath International Radio America. Mi luni ɣöö kɛ Thursday mi nhɔk Kuothɛ kɛ Thursday bä wä live kä my Facebook home page, Naath International Radio America, the regular one. Bä resume kɛ Thursday ɛ ɣän dɔ̱ŋ diɛ wä live kɛ Friday in i̱ dan kɛ 1:13. But it look like video ni diaal tin go̱o̱rkɛ kä my YouTube channel, Chief Bärɔn Bol, bikɛ thia̱a̱ŋ before that day. Mi luni ɣöö by the Thursday the 12, I believe, bä yɛ bɛ lar malɛ kä my live kä Naath International Radio America home page kä Facebook ala ta̱a̱ thi̱n almost 13 years now. Luni ɣöö cä ŋa̱c ɣöö ci ri̱wdun diaal ga̱a̱c kɛ thilɛ wec mi jäk kɛnɛ ɣä. Ɛn jɛn ɔ kä diɛw ɛ jɛ bä bi ri̱wdun diaal tin tekɛ rɔ puɔ̱n ni kun ɛmɛn tämɛ pa̱ny ɛ tax season. Ɛ tax season kä dɔ̱ŋ tëëkɛ ŋa̱r ti ba puɔ̱t. Mi luni ɣöö go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö the majority ti la ŋa̱ guɛcɛ kä Facebook dä, the Naath International home page. Go̱o̱r yɛn ɛ jɛn gɔaa ɣöö kä ɣöö ba rɔ puɔ̱t ba wä declare thi̱n kɛ ɣöö bi nɛy diaal kulɛ tekɛ ŋäc. Cikɛ nɛy diaal tekɛ access to my YouTube channel, Chief Bärɔn Bol. Mi luni ɣöö by ŋuan lɛ nɛ mi nhɔk Kuothɛ the 12 bä wä live kä my Facebook home page as Naath International Radio America. Mi ti kɛ rɔ puɔ̱t, prepare yourself kɛ jɛ. Mi luni ɣöö bä loc live kä my Facebook home page as Naath International Radio America. Mi luni ɣöö mi ti kɛ rɔ puɔ̱t prepare kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi luni ɣöö jɛn math jɛn dan ɛ go̱o̱r yɛ ɣöö bä wä live early. Ɛ then day dan ɛ ca lar ɛ bä luny jɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci video ni tin go̱o̱r kɛ 15 video bikɛ thia̱a̱ŋ kɛ diɔl lɛ ni kɛn diaal. Then bä rɔ turn kä my Facebook live kä Naath International Radio America home page. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Chief Bärɔn Bol kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ. See you kɛ diɔlä ni. Excuse me. Thank you for watching.